I'm just coming back to see this. Imagine. So wetin these boys dem do. I just came back from the hospital now, and this is what I am seeing. Just imagine. Make una dey see o. Make una just dey see. Because of Mazi issue. See wetin dem do person car. See wetin dem get mind do person car. See wetin dem get mind do person car. Like, just imagine. Just imagine. All in the name of Mazi health. So like this now, I dey ask myself, like this now, Mazi health don dey okay? Like this now, the Mazi health don dey okay? Mazi don regain himself? Now wey dem don break the car now, shebi Mazi don dey okay? Like, Mazi don well overnight. Wetin, like, I dey still dey ask say wetin dey worry these boys for head. Dem say na UC, Nas, what's his name? Mona and Berry break the car. Normally, everybody dey angry because of wetin dey happen to Mazi, and Nasty dey feel reluctant. According to them, dem dey say Nasty dey feel reluctant. But I no see any reluctancy wey dey for Nasty body. Fine, the guy dey make movement. Like I said, if the guy no dey make movement, why dem no go outside go make movement? You see, the other day, you see, dem go where dem tell am make him come. Him come get, unfortunately, him get accident for road. But thank God for his life. Thank God for his life. But na the car get issue. But na that one no warrant them to destroy that car like that. See wetin dem do this car. Just imagine wetin dem do this car. Which one be rubbish wey dem comot? Which one be say Nasty dey make move because say him dey knack you? Na because say him dey knack you. You dey mad. You dey craze. I no blame you. I no blame you. You dey craze. Because say him dey knack you. You dey mad. Which one be dey knack me? All of una. Hey, carry your food. Why you enter this room? Once it don happen like this. Why you enter this room? Why you enter this room? E concern you. E concern you. You pay rent for here. E concern you. You pay rent here. You pay rent here. No go far wetin you go do. No time wey you go hear my voice. Anytime wey you hear my voice, you go carry this your leg come here. That one no concern you. That one no concern you. Nasty no dey make move. Nasty no dey. Who tell you say no dey make move? You follow dey make move. Who tell you say no dey make move? Nasty still dey here. Who tell you say no dey make move? You dey stupid. How many move wey you don do? You get sense, but you no get sense. How many move wey you don make? Man no see inside here again o. Rubbish. Na so all of them go dey do. All of them na so dem dey do. Abeg, my own is, now wey dem don break this car now, shebi Mazi don dey okay? Now wey dem don break the car, Mazi don dey okay? Like, as I come back, the first thing wey I see na, wey I shout na, "Jesus, what's going on?" Before dem come dey gist me wetin dey happen, I never even see the video online. She say I go online go see the video. No, I no just understand wetin dey go on between these boys dem. Every day, one problem or the other, one problem to the other, one problem to the other. If this one no do this one, this one go do this one, this one go do this one, this one. Dem come dey tell me say the thing go affect my pikin. Why e go affect my pikin? E no go affect my pikin because my pikin no get anything to do with them. Nothing dey happen for this house. No spiritual thing dey happen for this house. Na dem dey make the thing look like say e dey spiritual. Normal thing wey normal human beings dem go sit down talk each other. No, dem go use am as fight. E go come be like say dem get problem for the house. Dem say problem dey happen for the house. Meanwhile, nothing dey happen for the house. No one single problem wey dey happen for this house. Now I dey talk, this useless one wey dey say na you don hear my voice, you don come inside, come begin shout for me as usual. Even I don plan say make him avoid me and anything wey concern me wey I dey do. You see, Mona and Berry, if una no too good for una, make una go repair that car. Una no know how much be that car and why una break am like that. All in the name of Nasty wan drive am, Nasty wan take care of Mazi. Why una no go take care of Mazi? Una no be human being, una no get two two legs. Abi una no get two two hands? Nasty say, if you get solution, bring am come the house. Wetin dey there for you to carry solution come house? If you get solution, no problem. You say you get problem, you get solution. Carry solution come house. But for you to carry Mazi comot, no go work like that. That one na problem. If anywhere wey you carry Mazi go now, when you carry am go that place now, worst happen to am now. Na still this, they will bring am come back to this place. The way wey dem do UC and Busy Rest. After we don carry them waka around the whole Port Harcourt finish, the whole world finish. No state we no carry them go for the 36 state of Nigeria. After we don carry them go the whole state finish, we still carry them come back again. Simple thing, simple thing. Leave there, leave Mazi here. When you get solution, you carry solution come, make the person treat am here. Wetin dey there? As Mazi big reach, you wan dey carry am for body. Like you wan dey carry am for body, dey waka waka. All in the name of you dey look for solution. Keep in one place, go look for solution outside. Carry solution, come back. Na be the problem wey make these people dem do this thing to this car this morning. And I hope say dem go don do worst. I know say dem go don do worst, the one wey worst pass. For them to get mind, carry something, break that car, that means they don do worst. Like, you know that before you go kill person physically, you go don kill am spiritually. That means they go don do this boy something for their mind. They go don dey accumulate this thing for their mind for a very long time. They just want to just use this opportunity now to vent out their anger. I the boy go repair the car. They go say, oh, so you get money to repair this car, but you no wan treat Mazi like say na him be him father or na him be him mother. He's trying his best. He's trying his fucking best. It's just that if they no dey see am because of their enviness and greed, they no dey see am. Oya, make una go find the solution since una say una be the messiah for him. Go una go find the solution. But the point there be say you no go carry am comot from this house. Na be your own problem. You no go carry am comot from this house. But if you wan get solution, go find solution, carry the solution come. What is the big deal there? See Muna, Muna, what say Muna don repent, like say Muna don even calm down. I say Muna don calm down from the one wey happen to am. E don come do the worst. Like e don do the worst. If I slap you there, wey you dey, no go dey talk that rubbish. You say wetin? If I slap you there, you no go open your mouth dey talk that rubbish again. So wetin happen? You no go comot here dey go your mama house, abi? E concern you? E concern you? E concern you? You no go comot here dey go your mama house. E concern you? You don come your own. You don come do your own finish. You don come do your own. No, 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 you carry your own problem come here. Which one? What do you mean by na me carry my own problem come here? Na me man, this your matter o. Abeg, abeg, see. Yeah, why I dey talk? Muna, make nobody worry me. Yeah, why I dey talk? Make nobody worry me. Which one be man dey make noise for this house? Your wife to be making Which one be? Which one be? Wait, wait, una dey for this house? You allow this Muna and you see another person break those cars. Then why una dey behave like this? You wey come back from hospital, wetin concern you na concern you? Can no be for you to sleep. I need to sleep, but at least I need to dey make me vex now. Which one? I need to sleep. Place there sleep. You just come now, come dey shout. You go see fight again. Which one? You dey wish me my offense. Dem make am come dey run. You no go calm down and sleep. You dey wish me my offense. I don tell you say if you dey talk, no include, no try for your life. You dey follow, you dey follow Muna. I go slap you, go faint. I no be piss you. Give me abeg. I go slap you, go faint here. 2 seconds, go faint. Your mama go carry police. No, no mention my mama name o. No mention my mama name. Because I dey keep quiet here. No mention my mama name. No mention my mama name, abeg. If you wan talk to me, talk to me. No mention my mama name. You no go stop. You no go stop that video. Find one place sleep. Or you go to that room, go sleep. When I just do am there. Yeah, why there? Call anybody. As I come this room now, call anybody name. You go punch. Go tell me that your mama buy room, come drop here. Wey dey do video. Now you don dey follow the shout. If you see shout, na dem go still push you. Now you go still dey complain. Make I hear anybody go come push me hand again. Make anybody try say dem push me hand. Yeah, no, no worry. Nonsense. Just mention my name there again. Abeg, ma cut the video. Just imagine, imagine, just imagine. See car, see car, see BMW. Just see car. See wetin these boys do this car. Is this not wickedness? If this is not wickedness, tell me why you go do your fellow human being like this. Tell me why you go treat your fellow human being like this. All in the name of you're angry. You're angry and you're breaking the car. Break am finish, still dey talk say dem go break more. You tell me say dem hold dem for break the Benz wey dey that place. Just look at, just look at, see floor. God will judge all of you for nasty. God will judge all of you for nasty J.